G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo awˬ bon teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve, hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi heh hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ ve awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ hui kaꞈ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a leh awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˉ leh cawˬ leh, awˬ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw le, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, i ve suhˆ hawˆ le teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ le. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ le ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ hk'a biˇ cawˬ jaˇ. K'o, yaꞈ nyi choˬ kaˬ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve awˬ hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo mvuhˬ tawˆ ve le, choˬ ni mvuhˬ hpehˇ, mvuhˬ hpehˇ tawˆ a ve, mvuhˬ hpehˇ tawˆ a ve mehˬ hpawehˇ hpawehˇ ce le, uˉ suh uˉ suh tawˆ a ve, tawˆ maˇ le, nuˇ suh kaꞈ teˇ kaˬ ve a ciˉ a ciˉ te tawˆ a ve le, choˬ paˉ kaꞈ tawˆ chehˇ a le, mvuhˬ hpehˇ le teˇ hpaˍ k'o, heh laˇ-oˬ, heh la leh awˬ hk'e kuiˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e hti beuꞈ tawˆ chehˇ ve le, uˉ nyi uˉ suh kaꞈ pehˇ jaˇ le, mvuhˬ hpehˇ k'oˆ ve laˇ hk'aw k'o mehˬ, mvuhˬ hpehˇ k'oˆ ve, heh k'o awˬ hk'e teˇ hkui g'a kaˇ ve k'o nuˇ awˬ na awˬ chi lai hpawˇ maˇ k'oˆ, ciˇ maˬ hpawˇ maˇ k'oˆ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, fiˉ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo mvuhˬ teˇ hpaˍ g'awˆ chehˇ ve htaꞈ fiˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to kaꞈ choˬ kaˬ heh hk'oˆ gaˬ laˇ leh, choˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ nyi la teˇ htaˇ mvuhˬ diˇ diˇ te laˇ ve g'a mawˬ maˇ haꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ choˬ ni mvuhˬ hpehˇ le pehˇ jaˇ, mvuhˇ suh kaꞈ nyi mvuhˇ nyi hpuˇ hpehˇ mvuhˇ le, choˬ suh cawˬ ve mvuhˬ diˇ diˇ yoˬ mehˬ. Oˇ ni oˇ suh kaꞈ cawˬ ve mvuhˇ, yaꞈ k'aw taˇ lonˉ, yaꞈ k'aw taˇ lonˉ oˇ paˇ kaꞈ tawˆ a mawˬ shawˍ. Choˬ kaꞈ tawˆ a nyi mvuhˬ hpehˇ le, tawˆ a. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi haꞈ shaˉ leh, yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui yehˇ leh, haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ taˍ laˇ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Choˬ ni suhˆ suh hawˆ suh cawˬ k'o mvuhˬ teˇ hpaˍ tawˆ ve le. Nyi mvuhˬ teˇ hpaˍ tawˆ ve hpawehˇ hpawehˇ, choˬ suh kaꞈ tawˆ chehˇ a le. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi teˇ kaˬ kaꞈ teˇ ti ti awˬ hk'aw g'aw luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yehˇ kuiˬ maˇ yehˇ cawˇ ve le, te luˬ te sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te luˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ kaˬ kaˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Suhˆ suhˆ hawˆ suhˆ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ kaˬ kaˬ k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, na e htu teˇ hpaˍ k'o hk'e lawˇ hpaꞈ uiˍ ve pa taw, hpu cawˬ maˇ ve pa taw teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ heh awˬ ha la, awˬ hpaˇ laiˬ hk'e te le. Te k'ai ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'e cawˬ ve pa taw, suhˆ tcuh hawˆ tcuh teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chaw yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, maˇ yehˇ puiˉ ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ taw, awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ ceuˬ le kaꞈ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ oˇ hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a ga haꞈ shaˉ leh, yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui yehˇ leh, le ngaˬ hui teˇ geh haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'aw hk'oˆ lo taˆ la leh, cawˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ le daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˬ chi teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ, awˬ yawˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Nyiˉ kaˆ nehˆ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ hpanˍ taˍ ve miˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ yawˇ teˇ hpaˍ cawˬ la piˇ ve pa taw le, mvuhˬ hpeh teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, le teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi daꞈ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ le. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hk'a biˇ cawˬ jaˇ le. Mvuhˇ hpe lo k'awꞈ nyi la teˇ kaꞈ nyi sha jaˇ hteˇ leh le, nawˉ leh mvuhˇ naw ma kaꞈ le hpuˉ ehˍ kehˬ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Oˇ kaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ ve suhˆ cehˬ le, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ mehˍ haꞈ ve nyiˇ hpaˍ le. Leh ceˇ maiˍ hpawˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le, feˇ awˬ hk'aw lo mvuhˬ chaw nyiˇ g'awˆ ve maˇ k'oˆ, mvuhˬ hpeh g'awˆ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ mvuhˬ g'awˆ ve le, tawˇ teu mvuhˬ g'awˆ ve maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le feˆ lo peu laˇ ve pa taw, ngaˬ awˬ to kaꞈ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo gaˬ la leh mvuhˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, feˆ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, le awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ le, g'a mawˬ tuˬ ngaˬ kaꞈ le, awˬ haiˉ te peuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi hk'e naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Bon g'a mehˍ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le bon jaˇ.